Ang soka. Ani bomol je hamya. Plastic ni. Good morning. কতজন আছে? ইয়ে নাই? ছেলে নাই? ছেলে নাই? ওয়ান। ABC পারোনি? ও। হ্যাঁ। Oro busuk tong. Toi kaisa aro para pore nai tla baire yo. Charjon. Hingke master khe 5 mas rogo se waisa rok phaio. Phaio hingke ba. 5 mas rogo. Hingke o class 3 porinai se bumung pho swina rwngmani. Bumung pho swimani. Saimanya de. Kisa swimya sa tong pho swiro nai. Nini kami se kwrwi hingke ma pore nini kwrwi hingke bro swimani. Are no. Bo bai no lo baire yo ang tlang kha thangla. ঘর ঠিক আছে, ঘরের ইয়ে তো সব ঠিক আছে। কিন্তু বাইরে dimba. Dimba. Ha, ha. Chakhe tongmam le. Oh, ang nini rande. বাড়ি কি এখানে? আচ্ছা। কিতে কিতে? Ha. Je puila no chini media friends rokno hambai ma rwo. Tini chwng Korbuk IS ni bisingo klaijak. Omo hwnkhe Muksori BC village committee. Hwnkhe chwng puila no phai bathak paikha Gumutini Mondirghat. Aroni simi chwng Gumti Para JB school o prothom habikha. Aro belai kheno chaya, bishes khe o jaga o khoroknwi teacher tongo, kaisa KBT tei kaisa khe CT. Hingkhe student tak soijon, tabuk nok rok to nainani motamoti nok to tongo kaham no. Kintu belai kheno kwpal hamyani kok wngkha, aroni je teacher khoroknwino borok long time kwbangma sal borok school o phaiya. Tei school o se phailiya hwnkhe ba satro rok bo thangliya. Je abo khwnawi no tini ang aichuk achai no ma phaikha yango. Hingke abo chwng action nanai, show cause notice rijakha. Show cause notice rimani pore bo bini kono tak porjonto kono reply kwrwi. Thik ase, reply kwrwi khe aboni bo action tei action nai. O saptani bisingo no jak khaina chwng khainai officially. Aboni pore chwng haino hai teisa prai ek 45 minute rung kalaiwi chwng phailai phukha. Oro Lokhindor JB school, oro fully Chakma family. O chwng khoroksa teacher ma phaikha, besa bo to bobo haino CT. Plus bono ang haino hai BLO khai tongjaokha. Khoroksa teacher no chwng man phailiya, bini nogo osubida khwnao. Oro 30 jona student tongo. Ga nok thik tongo, kintu oro ja nok tei kisa nangmani serokom nok kwrwi. repair ni obab, hingke aro teibo poriskar porichonnota nango. Hingke chwng chini chwrairokno chini sorkari babe je dress ni rang rohormani, abo guardian rokni account o habo, chwrai sikon to hamna ma bong to tongnani kok ya. Chini guardian rok abono tisawi gorib ba hoito bo khoros khe chai khibai kena. Khe amtwi rok khai nugwi tong tei ko. Omo hai khe jodi wngwi tong kha hwnkhe chwng room no phuarinani je uansukmani abo belai kheno belai kesep wngnai thinango. Kwbangma omo amchai school tongo, je school o single teacher. Chwng kunu mote phano abo double ba redouble khainani moto chini kunu sombhob wngya wng tongkha, karon sal kwdwkma, bisi kwdwkmano recruitment wngya wng tongkha. Teacher ni recruitment wngya plus 10,323 jokhon bongni chakri thangmani pore teibo aboni chini bororokni ba somotol ba nini pahar oncholo phano phwrwngnairokni, teacher rokni belai kheno songkot nukjakha. Bo tabuk chwng rajyo sorkarno bo haino hai chiti sikha, chwngno recruitment khainani power rang rwdi, chwngno recruitment khainani power rwdi, power rijak kintu chwng rang kwrwi hwnkhe chwng recruitment khlaimaya wng tongo. Chwng bwskangni salogo recruitment khainani chwng chaitok tongo. Protekti school o jekhane tabuk single tongmani, a jaga taisa kaisa kwnwi phano ri mano. Ebong chwng onurudh khainai chini hasteni kwbangma chini district ni ADC elaka amchai tongo. Je elaka rogo master kwbang satro kom wng tongkha. Boni thani bo chini appeal. A elakani chini netritwo ni upor chini appeal. Chwng jokhon sorkari bhabe ekta step nana thangphuru, kebo ta kebeng thung, kebo mana ta khai thung. Chwng jebhabe ADC elakano sajokna muchungmani, omo hai kheno sajogwi phainai new academic session o chwng jena o somosya rokno somadhan khaina bagwi chwng chaitogwi tongo. Sudu tini aro sudu Gumoti, tamoni bono sudu Mondir Ghat ba aro Gumoti JB school simi ya, Lokhindro school simi ya, sara Tripura ni uso koyek din age nok nukha na, nini Bilonia ni Ratanpur, Rupaiswri, omo hai khe kwrwng kwrwng jaga o chwng tabuk visit khai tongo, tabuk oboni pore chwng ISO bai meeting khainai, aboni pore tei ganani ISO bo aro bo thangnai, bahai khe obono chwng je somosya no hoito somadhan khlaiman a lamano chwng naituknai. Hambai. Naikoljagwi de tong, ari sabo nokni bisingtwi. Chwng to somoi motwi no chwng naio, tobe hinkhe aroni o kisa lama ni bagwi somosya tongo, aro rung sara chwng oro phaiwi maya, hinkhe jora jora o chwng jogajog khaigwi, rung reserve khaigwi, aroni o school o thangwi. Even chwng aroni o thangwi guardian meeting rok bo khaijak waisa wainwi. Hingke borok teacher rokno bo haino chwng jothajotho chwng guideline borokno instruction rwjak, jahate school kaham wngna twi bo hai kheno chwng borokno sai bujokjak. Haiphano chwng to lagator borokno to mwrwk tongmani bagwi, phakhe phukhe omo hai khe borok absent wng tongo. Boni bagwi chwng ta khobor manha ebong naiphailaiha. Chini sir, EM sir education bo tongo, bobo tabuk chwng baino. Hingke aro chwng ta naigwi jebebe nukha borok teacher khoroknwi no tini absent manjakha. Boni bagwi chwng ainoto bebosta nanai. Je khaijaknai tongo bono chwng khainai. O uansukmung bo bahai wngkha nwng je tini thangwi nugwi mani o rwngnok school bwswk balugwi somoi romwi je tala rijak tei a jaga amchaini lukurok tamo kok sa kwchar hoka norokno? Aro je nukmani tala kaisa to tala rijak hai phano tei kaisa to khula si. Hingke chwng o talsa to chwng phai maliya aro school o visit khainai. Hingke bwskang thangnai rogo bo chwng phule phaijak. Hoito borok je samani mote hingke to ek mas rok dera no tala rijak wngkha na. Chwng bono inquiry khai naiphinai teisa. Jodi sottikari proman manla hwnkhe ba borokno chwng bebosta nanai ta. Khuk baithang lukurok, kamini lukurok bwsa bwtwi rok porinani, o bahai rogo pori maya, bo to direct saka alka jaga thangjak. Tabuk jodi a rwngnogo bwswk school o student tongmani, present o tongmani ba attendant tongma rok wngna? Aro rwngnogo tabuk jorao soi jona tong, khorok dok tongo ta. Nini sinimung? Ani sinimung khe ang Bikram Kishore Jamatia, IS Korbuk TTADC. Thank you. Ehe, chole liya sir o school ai. Ha, tamni bagwi? Obo master rok bo phaimani kaham khe kaiya hinkhe, dui bar go se waisa rok, 5 mas se waisa rok phaiya hinkhe, ani chwrai bo tabuk class 3 pore se bumung huda swimiya hinkhe, puisa khoros si phai nwng baire o twlangma thangnai ani chwrai no. Acha. Hingke oro master rok je 3-4 dini, 4-5 mas waisa phaiphuru rogo phwrwng phwrwnglang borok. Phwrwngmani tei borok phwrwngmani borok bo phaimani ni chwrai rok bo siya khe borok phaimani tang se siya hinkhe, hinkhe tamno phwrwngnani. Waisa wainwi phaiphuru o chwrai rok tongphuru o pholai phwrwngo waisa wainwi. O chwrai rok kwrwini somoyo master sukpaiya hinkhe ma phwrwngya. Borok bo bucha phi ma thango. Khorok bwswk master rok tongna oro? Oro master rok hinkhe khoroktham kao. Khoroktham kao. Khoroktham no haya? Khoroktham no kaisa Brenda bo, bo Tezpur thangjak. Obo Titomo o thangjak hinkhe aro tlanwi kao. Chokling sorani kaisa. Obo ma bumung wngkha bumung sodo se. Bo para abo? Chokling sorani bo kaisa, hinkhe Khama parani kaisa. Bo para abo kwlai nongmo? He, o para o kwlaio. Nong para bumung tamo? Chini parani bumung khe obo Monmohon para hinjo.